Lixu plástiku importadu no mós fo'er oioin nakonu iha estasionamentu Baucau. Estasionamentu Vila Nova Baucau hanesan fatin konsentrasaun pasajeirus sira, inklui transporte públiku sira, maibé komunidade ne'ebé hela besik iha área referidu la iha konsiénsia soe lixu iha nia fatin, maibé soe arbiru de'it. Iha ne'ebé halo dodok no iis hodi fó impaktu ba saúde públika no hatudu imajen ne'ebé la di'ak. Motorista ho pasajeiru sira preokupa tebes ho lixu plástiku importadu no mós fo'er oioin ne'ebé nakonu iha estasionamentu Vila Nova Baucau. Tanba ne'e, husu ba Autoridade Munisípiu Baucau, liuliu Departamentu Saneamentu, atu rauta lalais, tanba fo'er hirak-ne'e kuaze semana rua ona soe iha fatin públiku. Sente triste tebes wainhira haree lixu nakonu iha terminál Baucau, fó impaktu ba ami pasajeiru sira, no mós ba kondutór sira. Tanba wainhira lixu iis hanesan ne'e, fó impaktu ba ami-nia saúde, i no mós fó lalar obur, iis, fó impaktu la di'ak ba ema. I ida-ne'e hanesan imajen ida ne'ebé ke la di'ak mai ami. Ami husu ba Autoridade Munisípiu Baucau, atendimentu lalais lixu ida ne'ebé ke fakar iha terminál Baucau ne'e. Naran sá karik sira bele rauta tiha, lori ba fatin ne'ebé ke seguru ba ami-nia saúde. Tanba ida-ne'e ema barak mak hein, pasajeirus barak, i depois ema hein transporte ne'e, fo'er hanesan ne'e, iis hanesan ne'e, depois ema hanesan ladún seguru. Hatán ba preokupasaun ne'e, ofisiál saneamentu Munisípiu Baucau, Natalino de Jesus Piedade Sarmento hateten, relasiona feriadu ba Natál no tinan foun, halo lixu nakonu iha fatin lixu sira, maibé segunda-feira semana ne'e, pesoál saneamentu sira hahú servisu fali, iha ne'ebé tau prioridade ba dalan protokolu sira mós hotu, hafoin kontinua kedas ba iha estasionamentu nian. Horisehik tama ona, mas komu seidauk hotu tanba nia volume barak, ohin ami foti fila fali dalan protokolu ninian ne'e, horisehik oras tan ida-ne'e hotu, ami sei ba kontinua kedas ona ba terminál i nia volume ita horisehik sei bele tun. Ami iha, sin, iha preokupasaun maka ne'e, ami iha menus rekursu, rekursu sei ema, no mós iha kareta, ami kareta iha rua, iha Vila Antiga ou Vila Nova ne'e iha rua de'it. Entaun, ida-ne'e mós hanesan preokupasaun ida kuandu nia ba fakar mai hanesan tarde, dada iha oras balun ninian ne'ebé ami labele be deskobre, maibé ita la'ós dehan tan ida-ne'e mak ami atu transporte, ida-ne'e mak ami labele foti, maibé tanba feriadu ne'ebé mak naruk, ne'ebé mak volume boot. Maibé iha tempu badak ne'e sei moos hela, ami promete sei moos. Labele saida, mas ne'e sei moos. Pesoál saneamentu ne'ebé servisu loroloron hamutuk ema na'in 20, kompostu husi na'in 10 kobre iha Vila Antiga, no na'in 10 kobre iha Vila Nova Baucau, ho kareta baskulante tula fo'er rua. Feliciano Venâncio Belo, GMN.